He, okko net param ngorun, mama. Hai. Orok tulampu kalen mino basa lai ko. Tajora. Hello everyone, Sri Sanatan Official YouTube channel kané takam Mising kamai mangka sona manna bokya kumluk sino silo ké hanu video so. So guys, silo sanga Brahmaputra, ané sopé gílendung, orokké ané sok attoko poribek ko léngkannam légapé gílendung. Tadiko kapé bottala dudi kato, orok. To mane muksuba yulub ladung kato. Oh my God. Kabek dupé ngom background la, inggi pé bottana asem kabek dupé orokké supak ngoluké Lakhimpur district lo aralo inggi pé banpani pura bibhosto ladung asta ala botta pagla. Orokké jisne ki Brahmaputra ané sé kapé kapé iladung, tiko kapé bottana asé, tiko kapé okol gorra koduna demung asé ko sida pala sab léngkan binam légapé. Sé video sém marun time ko para kula apna kangkila. Wah. Jitne ki sé Brahmaputra ané rui sok pura mane ansing namsam mane kala ngoluk kiba gorom na dulang eba namang ko. Supak sé ané rui sé pura mane ansing aru air condition ekdom koboi nalage mane. Sara sin kenggu pa yuda korok sé jabo namung kesang kato kapé ngam laru dia rok supak sé ané sé bojeko, accha kamam na lupai bona karon kumam sagot, pusal dura kintu supak iman kini nai pani sa. Tu odona. Hot, kalaiya mala asa gai ko bottara. Ha? Sob poisa kane ase tai sob. Asi ka kuruna. Hai. Orok tulampu kalen mino basa lai ko. Bajora. Bangko giya. Asori debo.